ci lɔcda tɛth. Ɛ ɣöö dee yɛn ner yɛn i̱ diaal ci nhɔr ɛmɛ tin ci yɛ do̱c ciök. Kä jɛ jɔɔc kɛ cäŋ walɛ kä go̱o̱p banɛ wä kɔn bi nɛn. Cä yɛ la tɛ luaac. Ɛn ci lɔcdä tɛth. Kiɛ ci lɔc nyiee maar ti diaal cɛ tɛth. Ko̱mɛn ca nyuɔ̱n ɛ walɛ. Ɛ jɛn cäŋ nhiam. Ku ɣöö bä mi cɛ kɛ nɛmɛ bɛ lat kä Gambɛl. Tɛth lɔcdä kɛ Nyabuay. Ku gat ɛmɛ a gat mi ci nɛ nyuɔ̱th. Ta̱a̱ mi gua̱a̱ ɛ nyɔk cɔwdɛ la nɛ liɛcɛ kɛ waŋ mi gua̱a̱. Cieŋ ɛ nak jɛ thi̱n ɛ cieŋ mi gua̱a̱. Cieŋ luk ji̱ kɛ rɔɔdiɛn kɔn bä bi nɛ jal kɛ guer ɛ jäl kɛ ji̱ cieŋ. Bi nɛ cɛ ca̱a̱ŋ bi nɛ kɛ nyuɔ̱ɔ̱r ci ni kɛ ta̱a̱ ɛ di̱ŋ nɛ yɛ man cieŋ. Ɛ nyuurɛ cɛ ca̱a̱ŋ kɛ jɛ. Ɛ ɣöö kɔn Nyabuay guecɛ ala jɛn ni kɛ jalɛ kɛ wä dee cieŋ. Wee di gua. Kuɛ dhar wa wunɔ. Ey. Bärä kɛ bɛ gua kɛ nɛ tut. Bɛ kɛ ka̱n bɛ kɛn a pa̱a̱r ɛlɔ̱ŋ. Ɛ kɔn ci lɔcdä tɛth. Ɛn ni ta̱yɛ kɛ mal. Ciɛ duɔ̱ɔ̱rda. Kä diaal wi̱c akɔ mal.